Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kangbura Bey aphan EM Richard Tokbi pen kerap kepajirdam. Monit akai ke majok ta chipu thekthe. Kesung kepho komantune ke aphu keso, komantune ke apok keso. Lasonsi kaprek kaprek akeso do-olo. Lasonsi Phaikuni niphai 29 ningkan 2023 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Police Station keparlo Rongmi Rongphar arong amekar Kangbura Bey akopai kelangno pen cancer akeso cholonglok ajok doctor along ta se chelangsoplo. Setame me un-edet ajoksi puthot EM Richard Tokbi aphan kerap kachohangthu. Lasi EM Richard Tokbi birta arjulongsi tangka kerap kepajirdam. Lasi EM Richard Tokbi ta rat sai keklem bangphu Amoron Terang aphan pinkhatponsi pini Rongmi Rongphar arong amekar Kangbura Bey aphan tangka pi pajirdam. Lapen lapu keso kacholonglok ke 2022 October 7 pen pining an 2023 November 29 anlo. Ningkan hini ra chiklo jonthom anlo pusi Kangbura Bey akleng asopo pherangke athengno ningjedun. Lasi labangso atangka nangkerap nangkipidun apot ke rong adovai si oppo. Rong adovai ke masapso me muchot puta thanponthu. Lapen non pen phongni anlo EM nangkerap. Lasi ning ingsampik anlo puta ningjeponthu. Lapen ke kaike sitame EM Richard Tokbi ke rat aphan kerap kepajir aning arjang-o abangphulo. Lapen rat apharman karjap thip abangphulo puta rat sai keklem bangphu Amoron Terang pen pherangke athengno ningjepon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Akero pilo, lasi nelimen Thare Amoron Terang, neli Deithor angkangpi along rat sai klem bangphu. Pini nelitum ladak kekangdong pen kahelo kilometer 2 an bak doji, ladak Inglong Apuchong angbong along Rongmi Rongphar arong Bey hem. Alangli kedamtang apor Phaikuni 13 arni nelitum Duarbagori angkang, Duarbagori constituency local MAC anparta education EM akhai Richard Tokbi aphan keso apharman pen tangka kerap chohang ateng pen alangli kerap pajir ramtha pu pensi nelitum dak humri vanglo, lasi ahok theklonglo keso abang ingtung angdeng si dolo. Lasi labangso nelitum asavet ivang sitame alangtum keso chelang pen labangso keso keme davi aphan sitame nelitum ahin pen hirjume pajir tekanglo. Lasi alangliphan nelitum choro nei, education EM aphan alangli angdeng tin along sitame alangli ladak rat chari amen plakple pen, keduk kelak plakple pin pen kesung tin along sitame alangli inut karjapdun pluk abangphu, lasi alangli ahin pen sitame pini ladak tangka nelitum 50000 kerap nangpajirlo, alangli nangpu ateng pensi pini nelitum ladak Bey hem nangpale-iklo. Anandoram Bora Cash Award HSLC asatlang along 75% kelong atum aphan cheque keronpon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along kedamtang HSLC mate kep asatlang along First Division mate phan 75 kelongdun atum aphan Phaikuni niphai 29 arni Diphu along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Hall along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong hini district apharman Anandoram Bora Cash Award kepajir. Lasonsi Karbi Anglong along penang an lo kacharli anat kachingthurponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen quality education biponsi East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo lo kachingthur anat kachingthurpon thekpon longlo. Lapen kedamtang HSLC asatlang along setame lo kacharli osomar atum 75% an kelongdun atum penang an dolo. Lasonsi Assam asorkar pen tame kedamtang penang an aningkan pen Anandoram Bora Award laptop pi pajirponlo. Lapen pining aningkan abangke tangka si pi pajirponlo. Assam angkang kaprek kaprek adim along tame Anandoram Bora Cash Award kipi kepajirpon ason thakthaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong apharman Anandoram Bora Cash Award amen pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen 15,000 cheque lapen certificate keronpon pedolo. Lapen halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningjepon ke non Karbi Anglong Autonomous Council pen quality education kibipon pen ove kimi atum kacharli anat ardi kipipon thekpon longlo. Laso pen penang an lo kacharli osomar atum kacharli kachingthur thekpon longlo pusi ningjepon. Bangso along kachetongdun MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Education EM Richard Tokbi, EM Retish Enghi, EM Amarsing Tisso, MAC, Board Chairman atum pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdun rinti. News Report, Karbi Anglong News Channel. গৈ আছে। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হোৱাৰ কাৰণে ইয়াত এই এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰ এতিয়া আগবাঢ়ি গৈ আছে। যোৱা বছৰত 340 আছিলে, 40 ক্লাছ আছিলে, এইবছৰৰ 439 কিমান ক্লাছ আছে। গতিকে মেট্ৰিকৰ পাৰ্চেণ্টেজ নেকি 75% কম পাছ কৰে। আমি ৰিজাল্টটো অলপ যোৱা বছৰ 100 প্লাছ গৈ আছে। গতিকে এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ঘোষণা কৰিছোঁ, যিবিলাকে মেডিকেল এণ্ট্ৰেঞ্চ, মানে এণ্ট্ৰেঞ্চ পাছ কৰিবৰ কাৰণে, যি ষ্টুডেণ্টে মানে মেডিকেলৰ entrance test pass কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ মেডিকেল ছিট পাবৰ কাৰণে এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ফ্ৰী কোচিং দিয়া, এণ্ট্ৰেঞ্চ পাছ কৰিবৰ কাৰণে যাতে মেডিকেল ছিট পায়, তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি ফ্ৰী কোচিং কৰিছোঁ। এইটো মই ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু যিবিলাকৰ ষ্টুডেণ্টে পাছ কৰাৰ পিছত, higher secondary pass কৰাৰ পিছত, গ্ৰেজুৱেশ্যন হোৱাৰ পিছত, কমপ্লিট কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যদি UPSC বা APSC যদি তেওঁলোকৰ ক্লিয়াৰ কৰে, তেনেহ'লে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যোৱা বছৰৰ পৰা আমি ফ্ৰী কোচিং দিয়া হৈছে। এবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অকল কাৰ্বি 54 mains exam UPSC pass কৰিছে। তাৰপিছত টোটেল গোটেইখিনি কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি মানুহ, চব গোটেই 186 পাছ কৰিছে কাৰ্বি আংলঙৰ। গতিকে আমি আশা কৰিছোঁ যাতে 50% মান যদি ওলাই আহে, APSC যিবিলাকৰ, কোনোবা APS হ'ব, কোনোবা ACS হ'ব, কোনোবা inspector of excise হ'ব, কোনোবা হ'ব, এই গোটেইখিনি যদি 50% মান যদি আহে, তেতিয়াহ'লে লাহে লাহে আমাৰ কাৰ্বি আংলং এৰিয়া আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং area unexpected problem যিবিলাকৰ ষ্টুডেণ্টে এই UPSC crack কৰে, মেইনছ এক্সাম, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 5 লাখ টকা। আৰু যি ষ্টুডেণ্টে যদি UPSC পাছ হৈ যায়, ভাইভাও পাছ হৈ গ'ল, তেওঁলোকৰ কোনোবা IAS হৈ গ'ল, IPS হৈ গ'ল, কোনোবা Indian forest service পাই গ'ল, কোনোবা Indian foreign service পাই গ'ল, তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 5 লাখ টকা প্লাছ লাখ টকাকে কাৰ্বি আংলং autonomous council EM ৰিলিফৰ ফাণ্ডৰ যিবিলাকৰ medical entrance pass কৰা, দিয়াৰ পিছত, পাছ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ মেডিকেল ছিট পঢ়িবৰ কাৰণে আমি দি আহি আছোঁ আগৰ পৰা। 50,000 আমি দিয়ে আছোঁ। ল' ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ ল'বিলাকৰ প্ৰেক্টিছ কৰিবৰ কাৰণে, ৰেজিষ্টাৰ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি লয়াৰ বা উকিল পাছ কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি 30,000, 30,000 ফি দিয়া হৈছে। ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে আমি যিমানখিনি সহায় কৰিব লাগে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আছে। আৰু আমি এটা এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছোঁ, যিবিলাকৰ মেডিকেল পঢ়া কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত যদি তেওঁলোকৰ যদি কাৰ্বি আংলঙৰ যদি চাকৰি কৰে, ছাৰ্ভিচ যদি কাৰ্বি আংলং যদি কৰে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁলোকৰ যিমানখিনি খৰচ লাগে, এজন মেডিকেল ষ্টুডেণ্ট যিমানখিনি এক্সপেণ্ডিচাৰ থাকে, সেই গোটেইখিনি এক্সপেণ্ডিচাৰটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰে। কাৰ্বি আংলঙত এই কাউন্সিলে যিটো গুণগত শিক্ষা প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ কাৰণে যিটো লৈছে, উদ্যোগ লৈছে, এইটো চলি থাকিব নেকি? এইটো চলি থাকিব। এইটো শেষ নহয়, এইটো চলি থাকিব। যিটো নেকি আমি মেডিকেলৰ পাছ কৰাবিলাকক আমি 50,000 দিছোঁ, এইটো দি আহি আছোঁ। এতিয়া মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যেতিয়া মই নিযুক্ত নহয়, মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.